Norok nugwi mankha Tiprajwk chini khoroksa bukhukjwk mui kutung phalnai Abinagar o. Iko cha kephek o, iko ang suku boni bumung. Abo ani dogan phai manwi rok kital bai ano oro dogan mariya bakjak bakjak rok bokhorogo pali pathor bai buna nai. Tamo kaisa bo khe? Bo mangso phalo. Oh, puila ni simi tamo wngkha pura details khe sai khna. Puila ni simi no iko ang musu phano tongya ani bwsa bai ani bwsa berma san pai hwnkhe ang bono berma rohornani hinwi iko salai tongo hwnkhe ang painai gwnang khe nwng oro tongsodi hinwi ang bono hwnkha. Hwnkhe bo ayang bachingo wall o bo bachai tongkha. Hwnkhe bo bachai tongkha ang thangwi risum pai riphaikha amtwi bo ayang chuak khe phai latha bai ai obo barkara twi phai bunani hinwi. Oro dogan riya nono hai ya erai soitan hai erai hinwi ang phai hinwi pai. Bolo alo ang thangkha ang club o thangwi sainai hinwi khe ani manwi khitari ri bai kha ta balting thaisa bai thangkha sikamo bag rok jotono kwchak bai kha sikamo 550 taka ni paijak ang aro. Basuk rang marini tini aro nosto wngkha manwi? Jotono ani oro da ani omo tabuk oro 4000 ni. Tabuk last o tamo nai? Ani o khotini poron ma rinai ta. Oro ni je bazar committee bo kok. Oro ni bazar committee ni borok no ang thangwi saikha borok tabuk mas phano phaiya. Ang club o thangwi saikha ta nok thangwi saikha. Baini bumung khe? Borok meeting khlai tong hinwi sao. Bumung khe? Oro bazar o hwnkhe Chikonti hinwi rijak. Ni bumung khe? Chikonti hinwi rijak. Oro club ni hoite tena ano Chikonti hinwi borok bumung twi sajak agi o. Ani bumung amo twi hinwi kajak tajak bo.